إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Souratul Fatiha, "اهدنا الصراط المستقيم." Gid nou dan le drwa semin. Lagidans dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki kontrol leker, se Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن." Sertennman, leker de bann kreatir, li ant de ledwa de bann ledwa ki Allah ena. Pa mwa ki dir sa, hein? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa, hadis Bukhari. "يقلبها كيف يشاء." Allah li tourn leker la kot li anvi. "فمن يرد الله أن يهديه", selwi ki Allah oule gid li, "يشرح صدره للإسلام", li ouver so lapwatrinn ver Lislam, ver laverite. "ومن يرد أن يضله", selwi ki Allah anvi egar li, parski li merit legarman, "يجعل صدره ضيقا", li fer so lapwatrinn sere, "كأنما يصعد في السماء", koumsi li pe pran laltitid, li pe mank loksizenn. Lagidans, se enn exklizivite du Kreater, mem pa Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pena kontrol lor leker. "ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم." Allah subhanahu wa ta'ala li dir a so bienneme Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "ولو أنفقت ما في الأرض جميعا", si to ti depans tou rises dounia, san exsepsion, pou ki to zwenn leker de bann Arab, Aws ek Khazraj, ki ti de lennmi, de tribi, ki zot lennmite ti dire pandan de siek, "ما ألفت بين قلوبهم", to pa ti pou kapav zwenn zot leker, rekonsilie zot leker. "ولكن الله ألف بين قلوبهم." Me se Allah ki'nn rekonsilie ant zot leker. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 23 an, li finn fer zefor pou gid dimoun. A tel pwin ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir li, "Ase, pa fatig twa. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر." Napa sagrinn twa par bann ki pe persiste dan koufr. Pa sagrinn twa, ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Parski Allah subhanahu wa ta'ala li deside, parski li finn kre Jahannam, li finn kre Jannat. "فريق في الجنة وفريق في السعير." Enn group bizin ranpli Jahannam e enn group bizin al dan paradi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn lite avek tou dimoun. A tel pwin ki, kan so tiatia dan sakarat, Abu Talib, dan sakarat, li dir, "Ya am, o tiatia, قل لا إله إلا الله." Dir, "لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها عند الله." Si to dir sa parol, mo pou pled pou twa opre d'Allah. Li finn refize. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn insiste ziska dernie ler, li finn trouve enn pert de tan, li finn sorti larm dan so lizie. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "إنك لا تهدي من أحببت." Sertennman twa, o mesaze d'Allah, o mo bienneme, to pa gid sa ki to anvi. "ولكن الله يهدي من يشاء." Me se Allah ki gid sa ki li anvi. Allah ki gide. Personn pa kapav gide. Me Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann eritie, bann oulama e bann ki ena lakonesans din, وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Sertennman, to gid ver le drwa semin. Ki gidans isi pe koze? Allah dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sertennman, twa to gide. Isi, gide se kwa? To montre laverite. Me selman pou fer laverite desann dan leker, sa exklizivite di Kreater. Me twa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to montre laverite, to prezant laverite. Me Allah ki deside. Samem nou devwar, bann ki'nn aprann, bann oulama, bann etidian de ledikasion islamik, bann eritie di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou transmet laverite. Gidans dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir dan Souratul Fatiha, اهدنا الصراط المستقيم, gid nou dan le drwa semin. Toutswit, li finn dir de fraz tre inportan pou nou. غير المغضوب عليهم. O Allah, protez mwa, pa les mwa tom dan semin ki to koler finn desann lor zot. ولا الضالين. E pa les mwa trouv dan semin ki finn egare. Isi pe koz konsernan bann Zwif e bann Kretien. Allah so koler finn desann lor bann Yahoud, an partikilie parski zot ti konn laverite. Zot ti konn Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti kone se kwa le drwa semin, le mesaz ki otantik. Me pou bann rezon materyel, ainsi ki lorgey, ainsi ke zalouzi, fristrasion, zot finn refiz laverite. O Allah, pa fer mwa vinn enn kalite dimoun ki larzan devie mwa di drwa semin. Parey kouma Yahoud. O Allah, pa les mwa vinn enn kalite ki zalouzi fer mwa refiz pou aksepte laverite. Akoz mo zalou li, mo pa pou kapav fer kouma li. Alor donk, pa les mwa tom dan sa kategori la. Pa les mwa tom dan kategori bann fristre ki fer li pa mwa. Alor, si mo pou obeir li, savedir mo pou vinn inferyer. Pa les mwa trouv parmi sa bann kategori ki, kan laverite inn prezante, mo fristre akoz kifer li, li pe dir sa, mo pa pou aksepte. Yahoud, o Allah, pa les mwa vinn parmi semin de bann Yahoud. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O Allah, pa les mwa vinn parmi bann egare. Bann Nasara, enn de bann atribi de bann Nasara, se zot bann egare. Ki vedir egare isi? Se bann ki zot finn les lemosion pas odesi lalwa Allah. Zot finn les lamour inkontrolab pas odesi lalwa Allah. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم. Napa exazere dan mo personalite, parey kouma bann kretien finn exazere dan lapersonn de Isa alayhi salam, ibn Maryam. فإنما أنا عبد الله. Parski mwa, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo esklav pou Allah, ورسوله, e mo so mesaze. Nabi Karim, li esklav pou Allah, e li sifi kom enn de bann pli gran loner, e deziem, li mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala. Napa exazere dan mwa, ki vedir, gard mwa mo nivo, mo Rasoul e mo esklav. Pa fer mwa vinn nivo Allah. Gard mwa, sinon nou pou tom dan semin de bann egare. Alor, donk, kan nou pou lir dan Koran, nou pou trouv nou devan trwa kategori dimoun. Enn kategori dimoun ki li, li konn laverite, me pou bann rezon evidan ki nou'nn explike, li pa pou aksepte laverite. E kan li pran sa pozision la, Allah inn sel so leker. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. Bann ki Allah finn sel zot leker, inn desid zot legarman, zot pa pou kapav amenn iman. Deziem kategori dimoun, se bann swiver aveg. Zot pa interese pou konn laverite. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Kan dir enn kategori dimoun, vinn ver Allah, vinn ver Koran, e vinn ver hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot elwagne de twa. Ki to'nn dir zot vinn manz haram? Ki to'nn dir zot vinn fer haram? Ki to'nn dir zot vinn fer kiksoz fos? Non, to'nn dir zot vinn ver Allah, vinn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot sove. بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Nou pou swiv saki nou granparan finn dir. Zot pa pou swiv laverite. Zot pou swiv saki zot granparan finn dir. Sa se deziem kategori dimoun ki zot, dan Koran, inn explik zot sitiasion. ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. Kan pou ariv le zour di Qiyama, bann swiver, bann ignoran, ki pa le aprann, pa le ouver zot lizie pou trouv laverite ki amer, zot pa le aksepte laverite, zot pou kontign swiv zot granparan, zot pou kontign swiv zot bann savan, zot bann sheikh, zot bann maulana, zot bann mufti. Le zour di Qiyama, Koran koz vre, hein? Zot pou dir Allah, sa maulana la inn egar mwa, sa mufti la inn egar mwa, sa sheikh la finn egar mwa. فآتهم عذابا ضعفا من النار. Donn sa maulana la doub pinision ki nou pou gagne. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, لكل ضعف. Zot tou pou gagn miltipliye pinision. Tou pou gagn pinision. Zot pa pou sape par sa lignorans, parski sa lignorans ki finn fer zot swiv avegleman, se enn lignorans ki zot inn swazir. Zot inn anvi res ignoran, zot pou gagn pinision opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me ena enn trwaziem kategori dimoun ki zot, kan laverite prezant devan zot, sa bann la, zot dir, سمعنا وأطعنا. Alor donk, dan Koran, soura Maida, Allah pe mansionn sa kategori dimoun, bann Nasara, ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والنصارى والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إليك. Sa bann la, zot napena larogans. Kan zot trouv laverite, zot aksepte. Alor donk, trwa kategori dimoun. Gidans dan lame Allah. E sa deba ki nou'nn fer la, selwi ki'nn koz ar mwa personelman, zot kone zame nou'nn al fer deba pou fer bourik manz lazle. Zame nou'nn fer sa deba la, nou. Bourik pa pou manze lazle. Nou pa pou kapav fer deba pou sanz leker dimoun. Pa pe dir dimoun bourik la, hein? Nou pe koz enn expresion. Parski ena inbesil ki li, li kapav pran sa, pe dir, "Pe dir intel bourik." Non, lexpresion bourik manz lazle ve dir dimoun san konpran. Zame nou'nn al fer deba, zame nou'nn fer mem deba. Me selman toultan nou ti dir nou konn fer deba. Me selman pa ti ena okenn linportans e pena okenn linportans pou fer deba. Me nou ti al aksepte sa deba la, parski bann ki dan legarman, zot ti fer krwar ki selwi ki swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot bann egare. Nou pa kapav res trankil. Kan ou dir enn dimoun, kan to swiv Allah ek so Rasoul, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si zot trap sa de la ferm, Koran ek Sunna, zame to pou egare. Maulana vini, Mahdi vini, dir non, sa bann la egare. Nou pa kapav, nou bizin reziste, nou bizin defann parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou laba zis pou defann laverite, pou met laverite kler, e Allah, li, li gid saki li anvi. Eski dimoun inn gagn gidans? Trwa kategori dimoun. Selwi ki li pena so lintere ladan, Allah inn sel so leker, si Allah anvi gid li, sa se Allah so domenn, pa mo problem sa. Selwi ki anvi swiv avegleman, pa mo problem sa. Me selman, لأن يهدي الله بك رجلا واحدا. Hadis Bukhari. Dan Bukhari, ena tro boukou kiksoz pou mwa aprann, pou mwa rakont hadis fos. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير من حمر النعم. Si Allah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek Ali radiyallahu anhu, si Allah, atraver to zefor, li gid enn sel dimoun, sa rekonpans ki to pou gagne, li meyer ki tou rises dounia, sa ki ena ladan. Me apre sa deba, bann ki intelizan, bann ki ti sinser, bann ki ena anvi konn laverite, parmi bann, ant parantez, ki apel zot Sunnat Jamaat. Apartir zordi, mo frer, mo demann ou enn kiksoz. Sa bann ki pe apel Sunnat Jamaat, zot pa Sunnat Jamaat sa. Zot vre idantite se Barelwi Jamaat. Petet ou pa ti kone. Zot akida se Barelwi Jamaat. Zot lider se Raza Khan. Zot pena rien a fer avek Sunna Jamaat. Sunna vedir selwi ki swiv Koran ek Sunna. Zot napa swiv Koran ek Sunna, zot swiv saki Raza Khan dir avek Hamare Kitab dir. Zot pa swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot swiv saki fos, saki feb, saki Raza Khan dir zot. Alor, apartir zordi, kan zot pou koz apropo sa bann dimoun la, dir bann Barelwi Jamaat. Me Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor nou, alhamdulillah. Enn sel sifi. Me pa enn sel par lord Allah. Boukou feedback, boukou informasion ki, alhamdulillah, sa 40 000 viewers ki ti lor platform bann Barelwi Jamaat lor Facebook, ena boukou inn koumans grat latet, be ki pe arive la? Maulana pe servi hadis manti, pe amenn hadis ki napa exis, hadis fose, hadis fos, ki fer li intelizan. Isi, Imam Piaba pe dir Bukhari, Muslim, Allah Bukhari, Muslim. Me ki nou pou fer la? Me enn, mo donn ou enn nouvel ki hidayat dan lame Allah. Yer, enn bolom, enn tiatia 92 an, pandan plis ki 70 an, linn fer pas par wasilat. Pandan plis ki 70 an, linn pas par wasilat, li ena 92 an. Tou grander pou Allah, selwi ki gid leker. Yer, linn dir, mo fer tawba, mo arete pas par wasilat, mo pou demann Allah direkteman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah gid saki li anvi, Allah egar saki li anvi, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, dernie parti, dayer nou ti fini inproviz sa sitiasion la, kan enn dimoun li koz dernie, ou pa kapav refit li. Ou pa kapav refit li. Me nou pe tourn enn dernie paz ki nou pa pou revinn lor la. Fer komie video zot anvi. Fer komie manifestasion ki zot anvi. Politisien osi parey. Kan linn bat lamok, kan linn debout lor kamion, linn trouv 200 dimoun. Kan li vinn lor zournal, ki li dir? 200 dimoun? Li dir 20 000 dimoun. Be bann Barelwi Jamaat osi pe fer sa. Zot inn gagne. Zot inn gagn kantite rakle avek Koran, avek Sunna. Inn demantel zot bann prev avek otantik. Me kan zot sorti, zot inn gagne. Me pran gagne. Parski ena enn kiksoz ki pe vini la, mubahala, so konsekans. Me nou atann, inshallah. Alor, donk, li bon ki sa 10 dernie minit ki zot inn koz manti, li bon ki nou koz li. Toudabor, Ibnul Humam. Be Ibnul Humam, kapav ena de lopinion. Be Ibnul Humam, mo pe rekonfirm avek zot, linn dir, li makrouh, ek dan Hanafi, kan pe dir makrouh, li plito haram, pou dir bihaqqin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Demann par haqqun Nabi, li makrouh tahrimi. Alor, donk, referans la, pli tar, kan nou pou fer enn booklet, lerla zot pou trouv li, inshallah. Deziem, li dir, be kan zot al kabaristan, zot pa dir, "Salamu alayka ahlal qubur. At-tahiyatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi." Me zis touy konesans. Kan ou pa kone, ou abriti, me kan ou kone ki zot pe koz manti. Imam Al-Alousi, Imam Al-Alousi, li dir, dan langaz arab, kan enn Arab pe servi "Assalamu alayka", kan li pe koz, li pe servi sa pronon deziem personn. La deba, Imam inn dir kounna pronon deziem personn, li ti gete pronon premie personn pliriel. Lor la ki zot pou al tir la, zinzam la. Enn virgil. Imam, to'nn bliye met virgil, savedir nou'nn gagne. Jahil. Lor la ki nou'nn koze, oubien nou'nn koz lor wasila, pa wasila. Alor, Imam Al-Alousi dir sa se enn stil arab. Mo amenn trwa prev pou ou. Ki kan bann Arab servi alayka, servi le pronon ka, damir ka, pa ve dir ki li pe koz ek dimoun la, dimoun la pe tann li. Nimero 1. Hadis Bukhari. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من رأى مبتلى فقال الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به، مما ابتلاك به، وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا." Mo remersie Allah, selwi ki finn protez mwa kont maler ki'nn frap twa e finn fer faver lor mwa parmi boukou bann lezot ki pa'nn gagn sa faver. Ekout bien, mo remersie Allah ki'nn fer faver lor mwa, ki Allah inn protez mwa sa ki'nn afekte twa. Bann ki swiv Barelwi Jamaat, bann ki swiv akida bann Barelwi Jamaat. Al-Manawi, dan so liv, li ti enn soufi, li ti enn Ash'ari. Savedir li epouz akida Barelwi Jamaat. Li dir sa sunna la, sa dua la, nou pa al dir sa dimoun la, nou dir sa dan nou leker. Nou pe koz ar noumem. Savedir sa prev ki kan pe dir mimma btalaka bi, mimma btalak, sa ki to'nn ariv twa, pa enn kondision ki li bizin tande oubien li pe tann mwa. Deziem prev, Bukhari, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li finn trouv lalinn, dwa trouv lalinn, اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام. O Allah, fer sa lalinn la vinn enn benediksion pou nou, sa bann zour ki pe vini la, protez nou e donn nou Islam dan sa mwa la. Rabbi, li pe get lalinn, Rabbi wa Rabbuka Allah. Mo Rab e to Rab. Lalinn tande li. Lalinn koze li. Lalinn pe tann profet la. Se enn stil arab sa. Trwaziem, hadis Bukhari. Pa hamare kitab, hein. Pa hadis manti manti. Hadis Bukhari, Rasoul, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li anbras Hajar Aswad, li dir, ros, inni a'lamu annaka hajar, mo kone ki twa, to enn ros, la tadurru wa la tanfa'. To pa fer ni dibien ni ditor. Falawla anni ra'aytu an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam qabbalaka ma qabbaltuk. Si mo pa ti trouv Nabi Karim anbras twa, mo pa ti pou anbras twa. Inn koz avek ros, ros la inn tande li. Stil arab. Me sa bann la, ki zot fer? Zot fer bann fos interpretasion, zot fos bann sans. Allah inn dir dan Koran. Dan soura Ali Imran, premie paz. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Bann ki zot leker malad, zot servi bann text ki a size d'interpretasion, plizier lopinion, pou kre sem le dout e doutans dan lespri dimoun. Ala verse Koran, ala ayat Koran, ala hadis, ki kan nou pe dir, "Assalamu alayka ahlad diyar", o bann abitan kabar, pa ve dir ki mo pe koz ar zot. Prev, mo donn trwa prev Bukhari. Me bann la zis inn dir, non, ala enn prev ki pe koze. Me non, Kouma zot dir sa? Dan zot lespri, zis pou egar lopinion dimoun. E dayer, nou amenn prev ki bann sahaba, pou evit sa konfizion ki zot pe rod mete la, bann sahaba inn fini konpran sa zot. Zot inn aret dir dan Attahiyat, "Assalamu alayka." Zot inn koumans dir, "Assalamu ala nabi", lape lor profet, pa lape lor twa, profet. Parski zot kone pou ena bann jahil ki pou vini pou rod servi sa pou dir ador enn lot apart Allah. Zot amenn enn hadis, touzour fos. Hadis la ena kat narasion, kat chaine narater. Tou le kat daif jiddan, tou le kat hadis feb. Comme quoi le prophète sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hayati khayrun lakum wa mamati khayrun lakum." Mo lavi meyer e mo lamor osi meyer pou zot. Zot aksion prezant devan mwa, si zot inn fer pese, mo demann Allah pardon pou zot. Dizon hadis la ti otantik. Ladan ena prev ki bizin demann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah kapav, dan sa ler la, prezant aksion de bann dimoun, be Allah, le profet sallallahu alayhi wa sallam, dir Allah pardonn li. Pena okenn koneksion ant dimoun la avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me larealite ke sa hadis la fos. Tou le kat narasion fos. Ena bann narater ki manter e ki inkonpetan dan sa chaine narater, li rezete. Savedir kan ou rezim sa deba la, ki zot inn fer? Nimero 1, fos Koran, kasiet laverite. Ibn Kathir inn dir, Ibn Kathir inn dir. Kan mo montre zot enn lalis de bann kolos, bann mufassir, zot zwe sove, zot pa reponn, Kari Mansour pa reponn. Tourn an ron. Zis touy konesans, astaghfirullah, fer kre linportan, be pa bat lakol ar pie lakol. Nou konpran sa zistwar la, nou. Abe, tourn an ron, fos interpretasion Koran, tourn an ron, amenn hadis fos, zot pa ti atann. Zot napa ti atann ki nou pou demaske zot bann hadis. Parski Allah inn fer faver lor bann etidian, sirtou bann etidian ki inn aprann dan Jamiatul Islamia, Liniversite Islamik de Madina, ki Allah finn donn, vedir, boukou barakat, boukou bann oulama finn sorti. Alor nou pa'nn al zwe anba ban. Alhamdulillah, nou'nn aprann nou leson. Mo premie expertiz, sete dan sians hadis. Alor vinn rod fer manigans. Zot manigans finn eklat dan zot figir mem. Kan inn demaske zot, zot amenn hadis fos. Amenn parol Abu Bakar, inn dir, "Ya Rasulallah," Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer wafat, pe koz ar li, "Ya Rasulallah, pans mwa dir Allah, pans, koz apropo mwa kot Allah." Letan dir Kari Mansour ek Mustafa, donn mwa hadis. Pena hadis. Savedir si ou pa ti met lanfaz lor la, zot, ou aval tou koulev. Manti, pena hadis. Savedir parol sheikh, parol alim, hadis fose, hadis ki pena chaine narater, falsifikasion Lekoran, lor 100 mufassir pran enn ki sout zot pasion, kasiet bann lezot. Zot gourou, Al-Maturidi, dan so liv, kan li pe koz sa ayat, bizin vinn ver Rasoulullah pou demann pardon, li pa'nn koz wasila. Me selman sa bann la, zot fini zot agenda kler. Bizin tini ferm. Zot pa'nn fer video la, tini ferm, bann ki pe swiv Fatwa Series, retourne. Me mwa, mo dir, retourne bay. Parski mo pa gagn nanye ar ou mwa. Si ou ti demann lape, mo dir, pa retourne, mo perdi. Ou anvi ale, ale. Kot mo problem ladan? Deza mo inpe malalez ar dimoun mem. Ale papa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, zis li pe atann de nou ki nou aksepte laverite. Ninport kisannla, kot koz laverite, ou ekoute. Alor donk, sa ki inportan, nou pe met enn pwin final lor sa deba la. Dan sa 10 minit, Mustafa inn koz manti. Li'nn falsifie hadis ankor, e li pou al rakont sa kot Allah. من حدث بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. Selwi ki rakont hadis, ki hadis la ena posibilite vre, fos, li form parti bann manter le zour di Qiyama. فليتبوأ مقعده من النار, ki li prepar so plas dan lanfer, parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki'nn koz kase ranze dan verse Koran, alor Allah subhanahu wa ta'ala konsider sa pli grav ki shirk. Zot pou al rann zot kont kot Allah, me nou, nou finn zis prezant avek bann barel, wi, jamaat, ki selwi ki swiv Koran ek Sunna, zot napa pou kil zot parat kan fer laverite vinn foste, foste vinn laverite. Allah pou avoy dimoun. Dayer, pena zis Imam Pia Bay. Solda Allah plin dan Moris. Me personn pa anvi al perdi letan avek sa bann la pou al fer bourik manz laz li. Personn pa anvi. Me sa parfwa par nesesite, pena swa. Me tansion, zot krwar ki ena zis enn solda ki finn sorti dan liniversite, ki'nn aprann Koran, Sunna, ena enn sel solda. Non, ena enn ta. Me selman, pa ankor ariv zot ler, kan ariv zot ler, sa bann la osi pou vinn ledevan si le bezwin e, inshallah. Ala nou premie parti, frer an Islam, nou fer dwa, nou fer enn apel, Sunnat Jamaat. Pa bizin koz manti lor nou. Demann Allah gidans. Swiv Koran ek Sunna. Swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Konpare hadis Bukhari, hadis manti, ki bizin swiv? Konpare bann mufassir, bann ki'nn explik hadis ki trouv dan lepok sahaba, lepok tabi'in avek lepok pa kone kot sorti. Konpare ki ou pou swiv. Konpare rezonnman ki'nn amene. Inn tourn an ron, zwe ek lemosion, isi pe koz facts. Ou swazir, ou pou al rann ou kont kot Allah. Mo pa pou la, ou pa pou la pou mwa, sakenn pou rann so kont. Me selman nou ti kontan, nou bann frer, nou bann ser Sunnat Jamaat ki ena ledikasion. Bann ki bone, sa zot rann zot kont avek Allah. Selwi ki ena ledikasion akademik, selwi ki ena lespri, selwi ki ena sinserite, fer kouma sa tiatia 92 an, li dan travay sosial 92 an, ki Allah met barakat dan so lavi, ki Allah donn li Jannatul Firdaus, parski Allah inn les so gidans, fer kouma sa dimoun la brav, renons shirk, renons kiksoz ki fos, retourn ver Allah e ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, retourn ver lapratik di Koran, retourn ver lapratik sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enn size 100% diferan, 180 degre. Nou frer Bilal Modarbax. Nou frer Bilal Modarbax, enn frer pros avek mwa, nou'nn etidie ansam dan Larabi, nou ena nou diverzans dopinion lor boukou kiksoz konsernan din, me li res nou frer, li res enn dimoun ki'nn aprann, e alhamdulillah, li tre, tre intelizan. Kan ou trouv ramas dimoun, ki ou krwar, Leta, li ramas dimoun koumsa mem? Kifer li pa ramas enn soular? Soular, kan li dan sou lezo, li koz tou nonsense. Kifer pa ramas li? Kifer ramas sa bann kalite dimoun la? Parski sa bann kalite dimoun, zot ena bann konpetans ki kapav vinn enn danze pou Leta. Alor, ramas li, kifer li dan, vedir, sa moman de detansion la, ki pe donn li manze, ki pe met ar li, ki pe fer li respire? Kan li sorti, li kalme kouma enn ta inn rant dan prizon, kalme, ena inn rant dan lezer tou. Ena inn koumans gagn revelasion tou. Parski ou mem ou ti kontrol sa masinri la, ki ou ti pou fer? Ou kone enn danze sa, pa pou doz li, pa pou katouy li. Vedir, lopinion piblik pou fer problem ar ou. Me lot fason kapav fer, fer ou vinn demi fou. Fer ou kalme, ou vinn cool. Ou aret koze, ou dan refleksion. Ou remarke bann ki'nn ale, inn resorti. Ou tann zot? Ou tann bann avoka ki'nn rantre sorti, ou tann zot? Ou tann bann ki ena gro lebra, ti pe eksite, ou tann zot? Wi, ou tann zot, selman ou tann zot, kouma dir, zot fek pran nimero 16. Mas 16, trouv zot dan lezer. Si inn gagn tro boukou doz, li vinn fou. Abe, frer an Islam, lakominote ki fer, hein? Nou dan enn bato, pa bliye sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koz enn parol inportan. Kan nou koule, nou tou pou koule. Nou bizin aret sa mantalite egois. Nou bizin kapav striktir nou. Si sa ti ariv lor enn Indou, si sa ti ariv lor enn kretien, zis fer vizion, ramas enn pret kretien, enn pret ki ena fonksion dan legliz, ramas li koumsa, lor enn parol manti, koup enn parol. Bann lennmi mizilman koup enn bout parol, ramas twa, doz twa, apre tir twa, to'nn vinn demi fou. Si sa ti pas lor legliz, enn pret dan legliz, eski ou krwar zot ti pou fonksionn kouma nou, bann inkonpetan, bann egosantris, sakenn get zot kamarad, zot ti pou fonksionn kouma nou? Nou enn pep inn mor, nou enn pep ingra vizavi Allah. Nou enn pep ki nou koz frer zis lor mimbar. Nou enn pep ki nou fini diviz an mil e enn morso. Akoz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kafir la pou manz zot koumadir poul beke. Bann la pe dir, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, akoz nou tigit?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, antum ka ghusa'un lay, ka ghusa, zot koumadir lekim lamer. Boukou, me selman divize." Nou bizin striktir nou. Bann avoka, pa zis galoup deryer larzan. Gagn drwa galoup deryer larzan, me pa bliye to idantite, to mousalman. To pou al rann kont kot Allah. Tou sa avoka mousalman, shut up, res trankil, kifer? Li ena promosion pou gagne kitfwa. Li ena lavantaz gagne. Non, rod to lavantaz, personn pa pou mor pou to kas. Me omwin defann to din, defann to frer. Biznesmenn bizin kapav kone dan so larzan, li bizin ed so frer. Nou bizin organize. Nou bizin kapav sakenn pran zot responsabilite. Pou ki sa pa vinn enn problem zour apre zour. Demin, finalman, koup enn lot sheikh, enn imam so parol, refou li dan prizon, fer li vinn demi fou. Ki pou arive enn zour? Tou bann bon eleman pou vinn demi fou. Lerla kot ou pou galoupe oumem? Kot ou pou galoupe? E sirtou si se bann ki swiv Koran, si se bann tawhid ki ariv sa. Ek bann lezot pa ariv sa, parski sa bann inofansif sa. Bann ki dormi sa, pena nanye ar zot sa, pena problem dan zot sa. Parski mwa, mo'nn fer fas a fas avek lanbasad ki danzere, pa pou mansionn zot non. Premie kestion ki zot dir mwa, "Me Salafi twa? Kifer pa'nn dir mwa Barelwi twa?" Barelwi parey kouma zot sa. Sannla ador dimoun mor, lot la ador ros. Sannla ador foto, li ador stati. Sannla pas par wasilat, li pas, li si dir ou sa ros la, pa ador li, li pa pe ador ros li. Sa se zis enn ikon sa, pou konsantre. Ki diferans? Akoz sa li pa'nn dir mwa, eski to Barelwi twa? Eski to Kadiani twa? Non. Eski to Salafi twa? To vinn enn danze. Danze, ena problem dan Moris. Mo dir li kot mo problem la. Pa mo problem, gouvernman ki so problem sa. Alor kot sekirite ar gouvernman. Savedir, nou kominote, si nou pa soude, frer, si nou pa vinn ansam, sa pa vedir ki nou bizin res trankil kan ena foste. Si nou pa striktir nou, nou bann intelektiel, nou bann biznesmenn, nou bann solda zenn, nou bann zenn, si nou pa striktir nou, kot la, kan tous enn, se tous enn kominote. Alor donk, nou pou disparet lor map, frer an Islam. Pa bliye, nou bann zanfan pe grandi. Nou ariv 50 an, 45 an, 60 an, demin nou pou disparet. Sa nouvo zenerasion la, si li pena bann direksion pou ale, li pou disparet. E sa pa nouvo inn arive sa, dan Lespagn, tou mousalman inn disparet par sa mantalite la. Nou fer dwa ki Allah protez nou bann eleman dan lasosiete mousalman, sirtou bann ki dir nou apel tawhid, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou frer Bilal, ki Allah subhanahu wa ta'ala konsolid li, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont tou manigans. Sertennman, si Allah inn protez li, pena personn ki kapav tous li avek enn lemal, e ki Allah protez bann leres ki pe propaz so din, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez sa kominote la, nou bann zanfan, nou bann madam, nou bann tifi, sirtou dan lopital, kan zot pe al gagn zanfan, sirtou kan zot dan lie travay, sirtou bann plas kot zot expoze avek tou sort kalite magouy. E kan nou pe koz magouy, ki li swa anpwazonnman, ki li swa lasorselri, ki li swa brainwashing. Alor non, pa souzestim nanye, ou pa pe viv dan Alice au pays des merveilles, ou pe viv dan lil Moris, ki isi ena enn lennmite ki pe vinn de pli an pli piblik vizavi lakominote mousalman. Pran ou responsabilite, frer an Islam. Allah sifi pou nou, me selman ou bizin pran ou responsabilite. Walhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.